Дьэ, маннык хайдаҕый уота? Диэххэ, бэйэм бэйэбиттэн ыйытыахха. Так, прямой эфирга оҕотохпун. Чэ буоллун. Ол да буоллар иһин биир ыытабын, саҥарабын, тоҕо диэтэр YouTube канал, YouTube канал ким баҕарар, хаһан баҕарар көрүөн сөп. Кутталгын кыай диэн темалаах бүгүн прямой эфир ыытыахтаахпын. Так, дьэ ким ким эрэ киирдэ үөрүөххэ аҕай. Маны звугун ылан кээһэр диэбиттэрэ дуу? Звугун ылан турар дуу? Бэйэбин билиһиннэриим бастаан. Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдантан хаҥарабын. Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн хаҥарабын. Элбэх оҕолоох ийэбин. Уруккута педагогпун уонна туран билигин бу куйаар ситиминэн үлэлиир интернет-предприниматель диэн бу амбассадор Академия успех вместе диэн бу футболкатын кэлитин олоробун Success Together диэн корпорация амбассадора буолан олоробун. Ол ата лицо да. Аха, бу маннык олорбутум түөртэн тахха сыл буолла. Оттон мин историябын оттон наһаа элбэхтэ кэпсиибин, элбэхтэ хатылыахпын баҕарбаппын. Эрээри оттон бүгүн оруобуна темата оннук сөп түбэһэр. Кутталгын кыай диэн. Маннык буолла хайдаҕай? Естественнэй оҕус. Дуу наһаа харабын дуу. Мах хайаары баҕа бөҕө диэбит курдук. Кутталгын кыай диэн да. Онуоха туран буоллаҕына, тон хаһан даҕаны ким даҕаны биһи бастаан хаҕалыырбар дии, бастаан хаҕалыырбар абытайдаах кутталынан хаҕалаабытым онтон уопсайынан бу бу олоххо сөп киһи бэйэтэ баҕарарын сатыырын, ыра санаатын, туох эрэ били бэйэҕэр искэр баар туох эрэ били аалар санаалар баар буолаллар дии. Холобура, сөбүлээбэт буола-буола били туох Тэрилтэҕэ үлэлии сылдьаҕын, куттанаҥҥын да, холобура, үлэтэ суох хаалыам, мантан бардахпына хайдах ол оҕолорбун ким аһатыай, кредиппин ким төлүөй игин диэн да эбэтэр буоллаҕына саамай улахан кутталбыт тугуй? Дьон туох эрэ диэҕэ, туох эрэ диэхтэрэ диэн. Туох эрэ дииллэрэ буолуо. Ой, туох эрэ дииллэрэ буолааччы. Куттал дии. Тулалыыр дьон осуждениетын, били тугун осуждениеттан куттанар эбиппит биһиги. Саамай улахан кутталбыт диэбит курдук дии. Привет, Ардына. Аха, туох диэхтэрэй диэн. Холобура, ол үлэтэ суох хаалан хааллахпына туох диэхтэрэй? Чэ, тутутуу, конечно, гынан баран холобура ити особенно кырбана-кырбана кэргэннэриттэн иһин кырбана-кырбана олорор тетялэр иһин бааллар дии. Оҕобут аҕата суох хаалыаҕа, туох эрэ диэхтэрэ. Дьонум хараҕын хайдах утары көрүөхпүнүй игин диэн чэ инник кутталтан холобура биирдэ бэриллибит хаарыан олохпутун били туохтаабакка хаалабыт куоттаран кэбиһэбит. Бу эдэр сэнэх эрдэххэ, арыычча сэбэрэлээх эрдэххэ, сэниэлээх, сүүрэр-көтөр эрдэххэ, холобура, бэйэбит баҕабытын, санаабыппытын оҥорбоккобут эрэ, номнуо кырдьан хаалар буоллахпыт дии, сааһыран бараммыт, холобура, сырыыны да кыайан сылдьыбат буолаҕын, били сүрэх баҕатын сүһүөх кыайбат диэн туохха тиийэн хаалабыт дьэ. Оннук балаһыанньаҕа киирэн хаалабыт, оттон айылҕаны утары барбыт суох, син биир бары кырдьабыт, ким син биир бары сорсуйабыт диэбит курдук дии. Уонна оттон хайда эрэ чэ оннук наһаа элбэх биһиэхэ били баҕара-баҕара баҕа оҥорбоппут, Урут саныы-саныы гыммаппыт, үчүгэй хоһоон баар дии манна сурунан ыллым дии. Ким киэнэ Петр Тобуроков киэнэ бу уонна хаһан олороору, уонна хаһан оҥороору, син иккистээн кэлбэккин, кэлин кэлэн ситэрбэккин, бу дойдуга эргийбэккин, этиһэн да тиллибэккин, уонна хаһан олороору, уонна хаһан толороору, үтүөнү саныы-саныы үөтэлээҕи оҥорбоккун, ыра гынан ыллыы-ыллыы ылсыһарга соруммаккын, саҕаламмат хойгур баҕа, самыыра суох былыт тыала, ыссыллыбат дойҕох санаа, ынах тэпсэр суолун быыла, бүгүҥҥүнү күн, бүгүҥҥү күн эргиллибэт, быйылгы дьыл төннүбэт, күнүн аайы уһаппакка, күнү-дьылы бараабакка, олоруо оҥоруоҕу оҥоруохха, толоруоҕу толоруохха уонна манна төннүбэккин, этиһэн да тиллибэккин уонна хаһан олороору, уонна хаһан оҥороору, уонна хаһан диэн. Үчүгэй баа хоһооммут да дии. Бу хоһоон ватсапка эргийэ сылдьар, дьон сөбүлүүр, кырдьык били дьон тугун таарыйар буолла чахчы баара таарыйар, дьон сүрэҕин дууһатын таарыйар да кырдьык били Холобура да, тапталга айын кыайан билиммэккэлэр дии дьоннор туора дьиэҕэ айын диэн да особенно эр дьоннор ыйыммыт да дии били отвержение диэбит курдук били туора дьиэҕэ сөбүлэһии уоҕа диэн кутталтан оннук кырдьан хаалларбыта. Хаарыан биир олохторун барытын куоттаран кэбиһэллэр. Чарааһынай куттал туһунан оттон төһөнү баҕарар премьер аҕалыахха сөп буолуо. Онтон буоллаҕына мин бүгүн прямой эфирбар мин бэйэм холобура ханнык кутталы киһи барыта кыайар һэ дьигинэтэ. Кыайар бөҕө буоллахчы. Оннооҕор буолуох кутталы кыайан кэлбит дьоннор бааллар буолуо. Именно мин бэйэм туспунан кэпсиим буоллаҕа дии. Кимиэхэ эрэ эмиэ баҕар кыра курдук буолуо, боростуой курдук буолуо. Миэхэ буоллаҕына, чэ били кутталы кыайбыт моменнарбыттан оҕо сааспыттан саҕалаан толкуйдуу сатаатым бу прямой эфиргэ тахсаарыбын ону буоллаҕына билигин холобура куттанаары гыннахпына биир момент санаан кэлэбин харахпар ойууланан кэлэр Мин бу туһунан оттон наһаа элбэхтэ кимиэхэ даҕаны улаханнык кэпсээбэтэҕим. Наһаа куттаммыт моменнаахпын оҕо сылдьаммын. Оскуолаттан кэлэн иһэр этим. Оскуолабыт буолан ыраах баҕайы баар. Бирээмэ хас Гуля хас километр диэххэ эбитэ буоллар? Иккиэн километр да. Балтараа чэ уосанан түргэнник били хааман хатыы киһи 20 мүнүүтүнэн сылдьар сиригэр ыраах баар. Онно буоллаҕына Майыат диэн кырдалга олоробут, оскуолабыт илин кырдалга баар. Ону арай кыра артахпытына туохтар кэлэллэр нууччалар. Мин дойдубар Түлээххэ ровно биһи дьиэбит биһи дьиэбит холобура маннык турар, маннык уулусса ааһар да бу нөҥүөтүгэр Чохооттуурга Чохооттуур диэн сир баар. Ол ол диэки арай уот оҥорооччулар, остуолба оҥорооччулар кэллилэр. Вагончиктарга олороллор эбит. Вагончик бөҕөтө арай биир сарсыарда турбуппут, түннүгүнэн көрбүппүт. Вагончик бөҕөтө. Ону буоллаҕына то оҕолорго онон бөҕө булаайы биһиэхэ. Онон буолла дьэ биһи өссө балтыбынаан Наакалыын поезд кэлбит игин диибит игин батта дьоммутугар кэссиибит игин дьоммут көрсөллөр булла. Ити ол дьоннор наһаа өр олорбуттара биһиэхэ били по станциялар диэннэр ити дуу туохтар сыыһа өйдөөбөт буоллахпын короче нууччалар уот оҥорооччу нууччалар ойохторун семьяларын иһин барытын илдьэ кэлбиттэр онно эмиэ олордоохтор игин уонна ыттардаахтар этэ. Уолаттара былаана босхо сылдьар буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына арай дьахай үрэллэр игин ыраахтан. Аһаа, ону туохтаатым оскуолаттан кэлэн истим соҕотохпун уонна наһаа куттанабын уолаттартан. Көрө-көрөбүн куттана-куттанам аһаатаха дьик-дьах туттарым да бэрт буолуо да, хата эрэ куттаммыппын биллэр быһыылаах 4-5 тылы толору үрбүтүнэн Просто миэхэ олох түһээри сүүрэн кэллилэр. Аны буоллаҕына ханна да барыахпын били хайдах да буолуохпун билбэппин кыра оҕолоом дии. Арай мыссыйалар диэн дьоннор бааллар. Биһи дьиэбититтэн чугас. Олорго буоллаҕына диэбиккэ диэри от-мас арай маннык көрдүм, били көмүскэнэр инстинкт киирэн кэллэҕэ дии. Көрдүм, туох даҕаны маннык ыттар иһэллэр, просто үрэр иһэллэр, мин буоллаҕына көмүскэнээрэбин мас көрдөөтүм. Ону һуох, арай буоллаҕына ол мыссыйаларбыт бааралаах чээнтэ да гуля мыссыйа диэн сөпкө ааттыыбын да аны сыыһа ааттыыбын дуо? Чэ уопсайынан неважно ыаллар наа наа ыраастар наһаа хомунар ыаллар эбит сөп. Отторүкү оннуктар этэ. Онно буоллаҕына маннык били туох да от-мас кинилэр олбуордарын таһыгар быраҕыллыбат арай маннык охтубут тиит сытар били маннык строительный материал дуу туох дуу чэ короче суулларыллыбыт маһы аҕалан соһул состорун аҕалааччылар батта оннук улахан баай тиит маннык мас сытар. Ону били тиит төрдүгэр маннык быһыллыбыт сиригэр маннык оҥхойдоох буолааччыбыт да. Ол оҥхойугар буоллаҕына туора маннык чэ били ортото эмэҕирбит хайаабыт оннук туора чөрөйөн маннык турар эбит сөп. Иһиттэн ону арай хостоон ыллым уһун баҕайы арай маннык палка буола түстэ. Ол онтукайым били эмэҕэ мас ортото эмэҕирэн баран оннук туллан кэллэ арай. Ровно ыттарым түө астылар, мин олох ол маһынан чаас аҥарын быһа почти чаас аҥара эбитэ дуу, хас эбитэ дуу олох санаабат били онору көр ол маһынан көмүскэнэ-көмүскэнэ турдум. Ыттарым хылайан бардылар. Хылайаннар бардылар ол дьиэлэригэр быһыылаах. Наһаа ынырыктык куттаммытым онно били оннук били көмүскэнэммин дьиэбэр куттанан аҕай тиийбитим олох. Ону кимиэхэ даҕаны эппэтэҕим. Ол куттаммытым билигин да баар ыттартан наһаа куттанабын олох. Уонна били куттал диэбит курдук куттанаары гыннахпына да билигин холобур толкуйдуум былаайа оннук гынабын да оннук гынабын да хайдах гынабыный диэн балаһыанньа буоллаҕына ол хартыына харахпар көстөн кэлэр. Эн Виктория көмөлөһүөҕэ диэн. Аһаа Маайалаах. Оҕонньоро мыссыйа диэн этэ батта. Эдьиийим уруйар ити. Ол хартыына көстөн кэлэр. Били олох миэхэ чахчы таҥара көмөлөспүт курдук буоллаҕа дии. Туох эрэ олох реально олох маннык Мин хантан билиэхпин ол мас туох иһигэр оннук мас баара буолуо игин диэн билбэт буолааммын. Мээнэ ыллым даҕаны туох эрэ чороҕор баарын таппытым буолуо уһун маннык туох буолан таҕыстаҕа дии. Дьэ онон маннык гына гынабын. Иэдээн. Ыттартан наһаа куттанабын. Ону билигин холобура Ол хартыына харахпар сотору-сотору иһин оттон киһи буолума куттанар буоллаҕым. Хартыына көстөн кэлэн ынычча туома көмөлөһөр инилиин курдукта. Уонна тоҕо ыксаллаах быһыы-майгы буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына бэйэҥ холобур бэйэтэ быыбардыыр түгэннэр буолаллар батта дьэ холобур ити хаамай чэ улахан кутталым кутталбын ааспыппын ити туох эбэтэ суох хаалар куттал диэ. Тоол историяны бары билэҕит. Быыбар бэйэм толкуйдуубун онно. Ким даҕаны ыкпат түүрбэт. Үлэлии хаалабын диэтэхпинэ үлэлии хаалабын. Оттон хаалбаппын диэтэхпинэ бэйэм эрэ решением. Хаалабын диэтэхпинэ көмө баар үөһэттэн да үлэлиэхпин сөп этэ. Гынан баран били быыбар турдаҕа дьэ все-таки бэйэм быһаарынар быыбарым наһаа да куттаммытым олох онно. Там бастатан туран осуждениеттан да уонна хаччыта суох хаалар куттал кредит оҕом оҕом үөрэҕэ, оҕолорум хайдах туох диэбит курдук академия ол кэпсиир кэрэ дойдуларыгар академиялара хаччыланыам эрэ суох эрэ хатаныам эрэ суох эрэ диэбит курдук олох просто бэйэм решением буоллаҕа дии. Ону оттон айыылар таҥаралар көмөлөрүнэн арааһынай знактар иҥ кэлэннэр хата онон иһин санаабын бөҕөргөтүнэн ол кутталбын кыайан уонна били куттала суох Куттанабын, конечно, гынан барар, кэлэр сирим суох буолаайы. Гыннахпына хатанар, үлэлээтэхпинэ хатанар, хатаннаҕына хатанар диэбит курдук харса суох үлэлээтэҕим дьэ. Ол үлэлии үлэлиирбэр куттал бөҕөтүн кыайбытым. Аһаа. Биһи үлэбит буоллаҕына тугуй? Академияҕа биһи үлэбит буолан информация, информацияны киэҥник тарҕатыы диэн уонна аһаҕастык диэн да, чиэһинэйдик, аһаҕастык киэҥник тарҕатыы диэн. Ону Публичное выступление холобура бу маннык. Чэ публикаттан мин төрүккэ куттаммаппын, оҕо эрдэхпиттэн да ол, ол, ол холобура туох Саамай куттанарым дьэ дьоннор туора дьиэхтэрэ диэн да. Чэ маннык техническэй өттүн холобур онтон-мантан көрөҥҥүн билэҕи биллин, хайа кнопканы баттааҥҥын иһэ ок инник эбит, маннык эбит диэн ини билэҕин буоллаа техническэй өттүн диэн били дядя Google помощь диэбит курдук. Онтон булааны дьон туох диэҕэй? Дьэ мин бу айылаах кэпсиэҕэй олоробун, туох эрэ интернет-проект, мошенница диэхтэрэ, өйдүөхтэрэ суоҕа, преступница диэхтэрэ дьэ курдук понятие. Аны биир куттал туох диэрий? Били урукку табаарыстарын иин бааллар булаайа иһин биир. Олортон иин куттанаҕа ини ай чөбүчүөчэ толохтуох буолбут иин дьахтара диэбит курдук. Ай ой наһаа дьиин диэбит курдук. Күлүү гыналлаар иин булаайа. Онтон иин куттанар этим. Онтон наадалаах, миэхэ наада, аһа оҥоробун, оҥоруохтаахпын диэммин оҥорон-оҥорон кэпсээн-кэпсээн онтум билигин прямой эфирдарынан билигин холобура үлэм-хамнаһым онон таҕыста диэтэхпинэ олох сыыспаппын, ымыйалаабаппын. Харса суох прямой эфирдаан да сахалыы, нууччалыы, дьэ нууччалыы саҥарарбыт эмиэ биир куттал. Ити куттал оҕо эрдэхпиттэн олорор эмиэ комплекс да оскуолаҕа холобура биһиги түгэх түүлээххэ ол холобура биһигини оннук средаабыт да суох этэ киһилии оннук үөрэммэтэхпит даҕаны дии. Ол иһин буоллаҕына ити нууччалыы саҥарбат баҕаттан саха тылын талааһыннаах ини этэ үөрэххэ барарга. Не тут-то было онно даҕаны нууччалыы саҥарар дииллэр эбит этэ. Уонна ити воспитатель годаҕа республиканскай конкурска тиийэн баран улуус аатын көмүскүү тиийэн бараммын финалга таххан бараммын круглый стол министр образованияны кытта публика истэн олорор, жюри истэн олорор, эн сыанаҕа олороҕун уонна ол министри кытта нууччалыы кэпсэтэн ну дискуссия диэбит курдук да онтон көрөннөр эн хайдах хаһангыттан хайдах эппиэттэһэргиттэн көрөн кыайыылааҕы талаллар. Ону биллэн турар, барытын билэ олороҕун уонна сыыһа саҥарыам диэн кутталтан хаҥарбаккын. Хаҥара сатаабытым даҕаны хайдах эрэ сатамматаҕа. Баҕар баҕар наһаа үчүгдүк хаҥарарым эбитэ буоллар республика чиэһин көмүскүү барбыт буолуом этэ Москваҕа. Оннук оннук диэхпэр диэри кыһыйбытым абарбытым диэбит курдук да ол сыыһа саҥарыам диэн кутталтан оннук лауреат буолбакка хаал лауреат буолбутум финалга тахпыта бары лауреат буолбуттара победитель буолбатаҕым вот нууччалыы сатаан хаҥарыам суоҕа диэн кутталбыттан вот итинник холобура биһи куттанаммыт барыта хаалан иһэр хаалан иһэр да туох даҕаны били решение ылыммаккын ханыы ханыыгын сибээн оннук гыныахха баар толох баһырыга оннук гыныам маннык гыныам миин диигин Суох да, олох гынан иһэн гыммаккын, туох эрэ тардар курдук да, уопсайынан харса суох буолуохха наада диэммин ити аата ити сатыыбын. Биир холобур алдьархайдаах кыыспын дии. Билигин бэйэм оҕолорум оннук гыннахтарына хайыырым эбитэ буоллар диэбит курдук. Наһаа ынырык тоҕуон сылларга куоракка хаччы оһох да маамалаах ол биэрбит хаччыларын таҥас ымсыырбыт таҥас ырбаакка бараҥҥын таҥас ылынан кэбиһэн баран хаччыта оһох хаалан хаалаҕын маама барахсан этэн-этэн ыытар иэс түһэ-түһэ хаччы булан ыытар уонна Этэр аскар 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 аскын көрүнүөххүн наада индии. Һуох мантыката тиийэр даҕаны ырбаҥнаан ырыынакка тиийэр даҕаны таҥас гынан кэбиһэр бүттэ аһыыр хаччы һуох. Ыксал буолар, харгыйыы буолар диэбит курдук да аймахтаргын кэрийэн аһыы сатаан баран хайатын муҥун син суобастаах буолаан Айыы автобуска да сылдьар хаччын һуойан буолан хаалар. Ону Полароид Чаҥаарскабаата диэччи аппарат оннук ыллым, Азибитте уларыттым уонна пленка атластым уонна оччолорго площадь Ленина итириктэр мустар сирдэрэ пиибэлиир, күлэйдиир сир буолар этэ дии лихие 90-е олох кишит онно итирик уолаттар, ыччаттар дии Ол быһыар бэйэн табаарыстарын игин онно бааллар игин диэбит курдук тэҥҥэ сылдьыһаҕын игин абытай баайдык. Ону ыллаана ыллым даҕаны онно хааскаҕа түһэрэ бардым. Анчаха куттаммат эбиппин. Ол хаартыскаларын кунопканы эрэ баттыыра сатыыбын хатаан. Билбэппин даҕаны ол күн инниттэн эрэ, кэнниттэн эрэ эҥин диэбит курдук да, аһаа дьэ ол холуочук уолаттары кытта онно туохтанан ампаалыктаһан диэбит курдук ол ол талпааҕа сылдьан эрэһин оттон хаартыскаҕа түһэрэн хаччыланар этим. Биирдэ олох кырбан аһаспытым сыыһа түһэрэн кэбиһэн бараммын наһаа уолуктан олоо ыйаан таабыттара. Наһаа ынырыкчы ужас. Билигин оҕобун оннук оҕом оннук сылдьарын санаатахпына олох сүрэҕим ыалдьыа этэ дии. Оччолорго хата били сибээс игин суох буолан билиҥҥи курдук сибээс доступнай буолбатах буоллаҕа дии барытын дьоҥҥор кэпсээн испэт буолаҕын дии. Оннугу эмиэ туораабытым. Куттаммаккабын эрэ Тыгын Дархан оччолорго абытайдаах баайы гостиница, абытайдаах баайы ресторан туохтар эрэ сылдьар оччолорго президеммит ким этэй? Михаил Николаев да тоҕуон хаска тоҕуон түөккэ ээ тоҕуон биэс алта аһаа президент эрэ аһаа Михаил Николаев сылдьар ол тойоттор эрэ аһыыр сылдьар сирдэригэр ойон ойон киирдим даҕаны үлэ ыйыппытым үһү үлэ наада буолбута үлэ ыйып үлэ ыйытаммын онно Тарбаахабы кытта хата бииргэ үлэлиир чиэскэ тиксибитим ону былаана ыйыталлар бытта чүөчэлэр эн манна кими билэҕиний олох бабылаату киирэр сирдэрэ ини эбит оказывается мин былааны били мээнэ уулуссаҕа ааһан иһэммин ынырык кыраһыабай здание турар хаһан даҕаны көрбөтөх зданием да ити Комтрагме диэн оччолорго саҥа тутуллан эрэр этэ оччолорго куоракка саамай тоҕуон түөрт оччолорго куоракка саамай крутой здание этэ Дархан зданиета дии ойон киирбитим уонна ыйытааччы буолбутум үлэ ыйытааччы буолбутум онтон ровно ол туохха үлэһиккэ наадыйаллар эбит кухняҕа туохха муоста уйуутугар туох диэбиттэрэ санитарнайгын бар уонна санитарнайдаах кэллэххинэ ылыахпыт диэбиттэрэ. Кыыс ылла даҕаны куйааран тиийэн санитарнай бара охсон үлэҕэ киирэн билигин холобура ол рестораҥҥа үлэлээбиппин Тарбаахаҕа кытта үлэлээбиппин эмиэ биир туох олохпор биир туох сиэбит курдук уруок диэбит курдук үчүгэй баайа впечатление хаалан хаалбыт. Аһаа уонна били ачыктаабат быабар диэбит курдук дии оччолорго учууталлар иһин били хамнастара иһин олох бюджет хамнаһа хамнаһа олорбуттара дии. Биһи буоллаҕына онно тринадцатай зарплата диэн оказывается оннук баар эбит. Ону били күнү быһа ыһыытчаан кухняҕа ресторан аһынан аһаан да бастакы улахан уойуубун онно уойбутум. Уонна туора овощная зарплата иҥин баар эбит игин да вообще короче ол хамнаспын онно үлэлээбит хамнаспын мин хаамай кыра хамнастаах үлэһит этим онно онно үлэлээбит хамнаспын кэнники бу оскуолаҕа үлэлии киирэн бараммын учуутал буолан бараммын завуч буолан бараммын сиппитим баҕалааҕа вот оннуттан ол туох этэ сылдьыбыттара туох диэннэр эн бу маннык биһи үөрэҕин тугун специализацияны улаҕатын онон буоллаҕына ол үөрэххин быраҕаҥҥын биһиэхэ технолог кинигэр игин үөрэттэриэхпит үлэлии хаалар буоллаххына Мин диэн ыҥыран этэ сылдьыбыта дириэктэр Мария Николаевна Габышева этэ сылдьыбыта предложение мин һоох чэ олох чэ бу саха тыла саха тылбын бүтэриэхтээхпин диэммин аккаастаатаҕым дьэ барахсан арай онно аккаастаабаккабын үөрэхпин быраҕан ол технолог киэнигэр барбытым буоллар да кинилэр Кинилэр эйгэлэринэн барбытым буоллар олох блин повар да туох да буола сылдьар буолуом этэ да рестораҥҥа да ханна да чэ короче кырата повар буола сылдьыбыта буоллаа дии чэ оннук осунан кутталы кыайыахха наада диэн аны биирдэ буоллаҕына хайаатым эмиэ ити сылларга дии киэһэ хойут баҕайы туохтаатым Олох хаччыбыт суох этэ, наһаа Убайым онно туохха үлэлиир, конвойга үлэлиир уонна буоллаҕына хаччыбыт бүтэ аалла. Ону кини милиция ситэн хамнастаайын быһыылаах, ону уолаттарга хаччы иэстээх этим, ону Киниттэн ылыахха наада диэн баран аадырыс хайаатаһа Кеша Алексеева диэн уулуссаҕа өйдүүбүн аҕай. Ол дьиэҕэ ол дьиэттэн баран ылыахха наада ин диэтэ. Мин былаана ровно онно тетябар Елочкаҕа бара бардым, күүлэйдии бардым быһыылаахтан. Күүлэйдии диэн хонооччубун, иһин буоллаа дии, маамби күүлэйэр буолла. Ону тиийдим, ону булан киэһэ хойут баай төннөөрү гынным дьиэбэр төнүннүм. Төннөрдүү таҕыстым, суумкалаахпын. Суумкабар таҥаһым иһин баар быһыылаах, дьоннугум манныгым иһин баар буолаа дии. Арай остановкаттан ол Кеша Алексеева диэн ол аадырыска хааман истим киэһэ хабыс-хараҥаҕа. Арай наһаа кэннибиттэн олох атахтыһа тиийэн кэллэ, сүүрэн кэллэ уонна суумкабын быдьыыста Просто суумкабар түстэ. Уой, мин аата уолуйан хааллым уонна улаана олох суумкабын ыыппаппын да били өлүөм туокка суумкабын биэрбэппин диэбит курдук хачамахтаһыы буолла наан ырыттык. Били куттанан бокуой да биэрбэттэр буолла толкуй да суох диэбит курдук. Онтон наһаа өр баай оннук хайыы-хайыы турдубут онно наһаа кырбаар игин гынар игин һэ ону буоллаҕына дьоннор бастыҥ тураллар эһин тэйиччи көрөн баран тураллар ону биир массыына ааһан иһэн буоллаҕына хайаата отпусти ее туора игин дии козел игин дии тохтоон көмөлөһөхтөрүн да баар эбит дии инник дии көмөлөһөр буоллар быһалаах дии мин үөрдүм аҕай онтуйум буоллаҕына оннук диэн хаһытаан баран хаалла мин буоллаҕына олох ыксаатым аҕай уонна туох диэтим арай Анырыкпын дии туох диэтим Аа, туох албыннаһан киирэн бардым. Барахсан һэт оннук өй киирдэ. Албыннаһан киирэн бардым уонна аа туох иһин диэтим быһыылаах. Таһын хайдар маннык чакантаакка киирдим албыннаһаммын ону ханна баран иһээний иин диир быһыылаах сөп. Ону булан дьиэбэр баран иһэбин иин диибин. Дьиэбэр баран иһэбин онно там я одна иин диибин да даһаан ырыттык һэп. Ону буллаҕына онно барыахха диибин да. Онно буллаҕына ол убайым табаарыстара ол дьиэҕэ баалларын билэбин буоллаҕа дьэ. Хымыйанан этэбин инник дьэ. Наанырык дьэ. Аһа. Ону буллаҕына хайаатым. Ким хайдар итэҕэйдэ эн кырдьык хордьук һэ? Хайдар мин туохпар киирдэ мин условиябар диэбит курдук уонна ол тухары суумкабын ыыппат иккиэн дьэ ол биир суумкаттан тутуһан бараммыт мин олох куттанаммын дьиҥэтэ маннык ону кутталбын биллэрбэппин. Дьэ ол хааман ол Кеша Алексеева тиийдибит уонна буоллаҕына подъезд иһигэр киирдэхпит дьэ ол тухары суумкабын ыыппат да уонна буоллаҕына аны ол уолаттары аны мин билбэппин. Убайым табаарыстарын билбэппин просто тиийэммин этиэхтээх этим мин бу убайбыттан кэллим кини хаччытын иһэн ыла кэллим иин дьэхтээтим да кини була миин билбэттэр булаа дии оччолорго маннык сибээс иин диэн суох ону Короче, наһаа ынырык дии олох такой момент вопрос жизни и смерти диэбит курдук аа. Куттана-куттанабын толкуйдуум уонна буоллаҕына арай кыдьык-ходьук арыйда биир киһи. Арыйда уонна ыйытта. Кто такие иин диэтэ быһылаайын ону мин убайбыттан кэллим иин диэтим ыксаатым аай уонна оказывается ол били миигин моһуоктаабыт киһини ол билэр эбит. Ну, ол анаалар милициялар булаачы ол киһи буоллаҕына чэ бандит диэххэ да бандит буоллаҕына туох көрөн баран соһуйа аалла куттана аалла били мөхтөр буолаачы все-таки уонна дьэ мух-мах буолла уонна таххан баран оттон баран хаалла хата славьте Господи мин онно киирэн мин оттон быһаардым хайаатым наһаа энергетэ Итого ол хаччыларын биэрбиттэрин дуу, биэрбэтэхтэрэ дуу вообще өйдөөбөппүн. Ол киһиттэн куттаммыппын эрэ өйдүүбүн. Аһа, уонна дьэ итинник ыксаллаах быһыыга-майгыга уопсайынан син туох эрэ маннык били өйгөр күлүм гынар курдук дии. Аһа. Онтон былаана Вот ити выбора суох ситуация буоллаҕа. Онтон ол биһи бэйэбит быыбардыыр, бэйэбит талар ситуацияларбытыгар эмиэ куттамакка эрэ иннибит диэки баран иһиэххэ наада диэммин ити этэ сатыыбын. Сөпкө этэбин дуу, сыыһа этэбин дуу? Пример иһин аҕалбыта буолабын ии. Туох эрэ диэхтэрэ диэн олох били ааска Күн Боотуровна группатыгар суруйбутум. Туох эрэ диэхтэрэ диэн били Дьон осуждениеттан куттанан. Олорон хаалар бириэмэни куоттаран, бүтэр бүппүт кэннэ кэмсинэн диэбит курдук да. На самом деле дьоннор эйиэхэ эрэ наадыйбаттар. Бэйэлэрин да проблемаларыгар сөп буолан олороллор диэбит курдук да. Биир киэһэ кэпсэтиэхтэрэ, иккис киэһэ эйигин ырытыахтара дэриэбинэҕэ да. И что, онтон эн тугун даҕаны көҕүрээбэт даҕаны үүнэн да кэлбэт диэбит курдук. Биһи буоллаҕына ол хаһан эрэ учуутал учууталларбыт холобура оскуола систиэмэтэ түөрт, биэс, иккини ылбыккыт буоллаххына куһаҕаҥҥын, биэһи ылбыт буоллаххына үчүгэйгин диэбит курдук оннук систиэмэҕэ мэйиибит оннукка үөрэнэн хаалбыт буолан наар маннык оценкаҕа туохтаан хаалап оценка тула чугасына олохпутун оҥостор эбиппит. Дьон как будто дьон туһугар олорор курдукпут да дьон в смысле туох да диэбэтиннэр дьэ миигин осуждайдаабатыннар туох да диэбэтиннэр иһин диэбит курдук ону били оччолорго холобура мин үлэбиттэн барарбар ынырыктаах куттал аастаҕым дьоло вообще хас подушка сыттык инчэйбитэ биллибэт чиэбит курдук да ону туохчаххаабы Онно куттанаммын, холобура да, ол балаһыанньаттан куттанаммын, көҥүл барар, көҥүл сылдьар туохпуттан куттанаммын, холобура аккаастанаммын ол үлэбэр төттөрү киирбитим дуу, хайаабытым дуу буоллар да, билигин холобура академияҕа маннык буолуом суоҕа этэ буоллаҕа дии. Не было бы счастья, да несчастье помогло диэбит курдук чэ короче. Уонна буоллаҕына харса суох били үлэлээн испитим. Түмүгэр билигин холобура наһаа үчүгэй турукка сылдьабын буоллаҕа дии. Бэйэбин олох буламмын, дьоҥҥо туһалыыр дьарыктаахпыттан олох наһаа астынабын, сөбүлүүбүн аҕай. Уонна саҥа дьону кытта билсэн игин диэн да, онно ол холобура Отвернули все. Киһи барыта төттөрү хайыспыта. Били үлэтэ-хамнаһа суох, били бомж курдук. Бомж курдук бомж диэн буотах олорор дьиэлээхпин бомр диэн да үлэтэ-хамнаһа суох, хайдах эрэ короче маннык буолбут. Ол ханнык эрэ американскай компанияҕа барбыт, туох эрэ диэн интернет үлэҕэ барбыт игин диэн аанньа хайбат буолан хаалбыттара короче. Аһа хайда эрэ хайдах эрэ суох наһаа болезненнай баар ситуациялар буолбуттара. Чугас дьонум иһин аймахтарым иһин диэбит курдук хайаабыттара аҕай. Да сами понимаете. Оннук буолар эбит. Эп, онтон олох сымыһахпын быһатаран бараммын үлэлээтэҕим дьэ. Ол үлэлиирбэр булаҕын араас ньымаларынан үлэлиибин. Презентация ыытабын, ханна эрэ офис снимайдыыбын, куттамаккаабын эрэ диэ. Туохха Бороҕоҥҥо бараммын барахсан, барахсаанушка Бороҕоҥҥо бараммын офиснайга хаччы төлүү төлүүбүн кэпсэтэ кэпсэтэммин хаччы төлүү төлүүбүн презентация оҥоро барабын. Киим да кэлбээ диигин бытта, биир да киһи кэлбээ диигин. Чаай баайдык хаччыгын төлөөбүккэ харайа-харайаҕын дьиэбит. Бороҕоҥҥо бэйэнэн тиийиэххэ наада буолуо, проезд диэн хаччыта суох киһиэхэ ынырык туох этэ буолла. Репостунан биллэрии ыытан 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 бараҥҥын тиийэн олороҕун, дьону кэтэһэҕин, ким да суох эҥин да. Онтон иһин сынтарыйбакка, санааҕын түһэрбэккэ баран испитин баран испитин наһаа үчүгэй дии. Холобура олох куттануохха наада диэммин этээр этибин. Уонна үгүс дьоннор туохтан куттаналлар? Публичное выступлениеттан куттаналлар, дьон иннигэр саҥарартан куттаналлар, Дьон иннигэр нууччалыы саҥарарбытыттан куттанабыт, дьэ миэхэ оннук страх баар этэ олох жесткий страх. Онтугайбын кыайар туһуттан олох хоруйан бэйэбин били ыла-ыла ыкка быраҕар этим диэбит курдук да туох прямой эфирдарга ыҥырдахтарына инстаграм сирдик үлэлиир эрдэҕинэ прямой эфирдарга ыҥыраллар былаа ити атын партнердар атын регионнартан ону олох аккаастаммаккабын сөбүлэһэн иһэр этим. Для меня это школа диэммин. Бириэмэбин, конечно, харыһыйар этим гынан баран, для меня это школа, нууччалыы саҥарарбар школа диэбит курдук да. Туохха куоракка эмиэ презентациялары нууччалыы ыытар буолбутум да. Миэхэ олох ынырык улахан барьер итиһэ. Куттаммаккабын эрэ. Аны оказывается люди понимают эбинэн холобура туох айын дииллэр. Наар инник диэммин ытанан таххар этим. Дьону наар хэрэтэбин булаадьы. Ол эфир иннинэ эҥин хэрэтэбин олох Инник нуччалыы сатаан хаҥарбаппын, онно если что олох миигин бырастыы гынаарын эйин диибин иин наар һэ, наар инник ырыалаах буолааччы. Дьоннор хайааччылар чубатык хаҥараҕын куттаныма ин диэччилэр уонна ты же другой национальности ин диэччилэр туох сыыһа да хаҥардаххына игин туох да ким да ну туох да иэбэт ээ диэбит курдук. Наоборот, это мы, русские, должны вот, вот грамотно говорить диэччилэр. Онтон бу человек другой национальности оннук сыыһа хаҥарар түгэнигэр иһин холобура туох да онно осуждение суох иһин диэннэр дэлбинник диэннэр санаабын өрө көтөҕөннөр холобура да бэйэбэр эрэл киидэҕэ дьэ ону кутталы олох маннык кыайдар кыайан иһиэххэ наада кыайдар кыайан иһиэххэ наада холобура дьиҥэр кып-кыра буоллаҕа дии мин бэйэм төбөбөр баар буолбуттан Аһаа, бэйэм төбөбөр баар, ону дьиҥэр сатыыбын эрээри били дьон туох эрэ дьиэҕэ диэн эмиэ дии күлүүһэ суох хаайыы күлүүһэ суох хаайыыны бэйэбит манна оҥостон кэбиһэн бараммыт олох барытын барытыттан туох били олох кэрэтиттэн диэбит курдук барытыттан аккаастанан хаалан иһэр эбиппит. Олох куттаммакка эрдээхтик. Ону буллаҕына билигин холобура ити Казахстаҥҥа буолбут улахан мероприятиеҕа ити айылаах элбэх киһиттэн холобура единственный ити баалга миэхэ тыл биэрбиттэрэ холобура да туохха сыанаҕа таххан хаҥарарбар. Очень дорогого стоит. Били куттанаайдьыбытым ханна да ону хата эрдэ били куттаммаккабын эрэ эрдэ прямой эфирдарынан иһин проработкаламмыт буоламмын конечно куттаммытым гынан баран иһин эрдээх баайдык хорсун баайдык били аккаастаныахпын эмиэ сөп этэ ведущая кэлэн ыйыппыта туох диэн у вас есть что сказать диэбитэ тоҕо эрэ миэхэ именно сулбу хааман кэлэн Ону да диэбитим, нет иһин диэн кэбиһиэхтээтим былаадьы куттанаммын. Да иһин диэбитим ону короче таһаарбыттара уонна ол бу Америкаттан кэлбит ыалдьыппытыгар биэрбит компания президенигэр это салайааччытыгар туох бэлэх от имени якутян туох бэлэхтээппит бриллианнаах маннык кулун бэлэхтээппит вот ону аҕыйах аҕыйах тылынан уонна хата иһин бэккэ аҥарбытым. Ону прямой эфир деген буола турар, онно барыта камера бөҕөтө, ин диэбит курдук дии. На самом деле били хантан эрэ кып-кыра Якутияттан, дэриэбинэттэн кэлбит түөсэҕэ алдьархайдаах прорыв этэ онно олох мэйиибэр олох адреналин бөҕөтө буолан кэлбитим. Вот. Осунан кутталы Куттанаммыт бириэмэни кут аны холобура киһи бэйэтин уларыйарыгар хардыылыан баҕарар, иһигэр ханыыр, ханыыр уонна туохтан куттанар. Үлэттэн куттанан, үлэтиттэн куттанан холобура игин араас отговоркалара буолар. Сүрэҕэлдьээн диэххэ дуу, вторичная выгода диэн баар да. Дьэ ол холобура ыйааһыммын түһэриэх түһэринэм диэн санаатахпына решение ылабын, онтон була толкуйдуубун, мэйиим толкуйдуур. Кэтэх мэйиим куттанар мэйиим толкуйдуур. Ол аата ассыат дэлби туруоххун наада, ол аата эн физическое упражнение оҥоруоххун наада, ол аата эн минньигэститтэн аккаастаныаххын наада. Это лучше не надо диэн да. Туора чэ итинник Хымыйанан отговорка ээ Потом хаһан эмит хайыам, сейчас с понедельника начну, с того начну дии-диибит инник сылдьабыт дьэ. Уонна буоллаҕына өссө биир туох били прощение диэн баар дии дьону бырастыы гыныахтааххын иһин диэн да обиданы соҕо сылдьыахтааххын холобура куттанаҥҥын эмиэ бырастыы уоҕа диэн куттанаҕын була искэр. Мин чэ баҕар утары хааман бырастыы гын диэҕим, ону кини бырастыы гын диэ уоҕа диэҥҥин куттанаҕын да. На самом деле кини ол бырастыы гынара бырастыы гыммата Наадата суох эбит. Самое главное твой шаг эбит. Эп, холобура, эн бэйэн оҥорбут утары. Уонна ол бэйэн өттүгүттэн холобура бырастыгын диэн эттин. Самый-самый ол эбит. Дьигинэтэ ол кини бырастыы гынара гыммата бэйэтин дьыалата буоллаҕа дии, бэйэтин туоҕа. Онтон куттанаммыт холобура обиданы бартын соһо сылдьыбыт таас курдук. Төһөнөн элбэх обидалаахпыт даҕаны ыбыс-ыарахан буола аҕалабыт. Даже былыр туох эбит ити, ити мин бэйэм дьоммуттан да кэпсээтэхпинэ наһаа элбэх хоргутууну, хомойууну илдьэ сылдьар дьоннору хоруоптарын да кыайбат буолаллар эбит. Оннук хоргутуулаах, хомойуулаах барбыт дьоннор. Ол иһин буоллаҕына төһө кыалларынан били дьоҥҥо хомойбот буола сатаан, дьону кытта өйдөһөн дии уонна өйдөөн дьону аһаа кинилэргэ эмиэ туора холобур кинилэр өттүлэриттэн кинилэр харахтарынан кинилэр мэйиилэринэн кинилэр олохторунан эмиэ кинилэр ситуацияларын эмиэ анализтаан көрөн аҥардас эн бэйэн эрэ өһүргэниигин аҥардас эн бэйэн эрэ били хомойбуккун хоргуппуккун онтуйгун өрө өрө тутан баран били хомойо аалан баран онон эрэ сыаналаан сыана быһан хомойон баран искэр онтуйгун илдьэ сылдьан били маннык бүтүннүү тааһынан тааһынан маннык мөһөөччүк баар дии ол таас бүтүннүү маннык ыбыс-ыарахан сылдьар буолар эбит ол били зажимы дэнэр да туох ону барытын били проработка диэн ити кэллэ дьэ ону барытын булан ылан ону били өһүлэн холкутаан чэпчээн хаалаҕын мин оннук холобур оннук оҥостубутум то конечно өссө да бааллара буолуо буоллаҕа уонна били утары бэйэм хардылаабытым Онтон олох просто чэпчээн хаалбытым. Ыстыктаайаны чэпчэки киһи били ханаҕынан чэпчэки буоллахына, били үөрэ-көтө сылдьаҕын уже чэпчээн хаалаҕын булаайы. Эйгэн уже хайдах маннык ырааһыран киирэн бараар, көрөрүн ырааһыран киирэн бараар. Туох били 3D диэбит курдуктар барыта маннык хайдах эрэ чуолкайданан киирэн бараар, өйүн-санаан даҕаны чэпчиир ырааһырар. Били наар сырдык өттүгэр бара сатаатаххына Киһиэхэ бартыгар хараҥа баар, киһиэхэ бартыгар сырдык баар диэн сырдык өттүн олох били сознательно олох сырдык өттүн наарталаһатаатахха устунан маннык чэпчээтэр чэпчээн билиэн баҕа санаан ханаабытын маннык туохха куйаарга үөһэ көтөрө чэпчээн хаалар. Түргэнник тиийэр онно антыанан түргэнник үлэлиир буолар. Антыанан уһаан хаалар дьиэ курдук. Онно тиэрдэр антыанан. Вот. Ол иһин инник эбит. Ону куттаммакка эрэ Ол утары баран бырыстыыгытаан, алы гынаан, дьи сымнаан биэрэн. Искэр бэйэн, конечно, выводы делаешь уонна чэһэп дьиэ курдук кини мен нуппуллаа кини мен ханаатаҕа дьиэ индиэ курдук. Кини эмиэ холобура баар детствота мен буолуо диэҥин уже оннук холобура сыаналыырга хайыыгын. Утары бэйэҕиттэн били агрессия таһаарбаккын. Вот. Куттал диэҥҥэ дии уонна Куттал диэҥҥэ холобура бу билигин марафон ыытаары олоробун дии хамаандабар ай кэм миэнэ буолла диэбит курдук чэпчэки баайы ханаабытым хайдах эрэ да чэпчэки баайы оттон дьоннор ыыталлар мин да ыытар инибин диэбит курдук санаатаҕым дии уонна Андрей Артурович наставникпын инник диэтэ холобура надо возобновлять марафоны иһин диэтэ а давай мин эмэ хамаандабар оннук гынар эбиппин ха-ха-ха диэтим оттон арай Толкуйдаан киирэн бардым, хайдах буоларый заданиета инник буолар дуу, маннык буолар дуу диэн курдук хайаан киирэн бардым уонна оказывается сложный баай эбит, уустук соҕус эбит. Аһа, ону холобура куттанаммын аккаастаан кэбиһиэхпин сөп буоллаҕа дии. Ону суох, иди туда, где страшно диэн бараммын холобура бастакы марафоммун ыытаары сылдьабын. Оттон боростуой буолуоҕа, боростуой буолуоҕа, конечно, осуждениеттан эмиэ куттанабын, испэр куттал баар. Чэ боппоростой марафонун наһаа да инник гымматах киһи диэхтэрэ диибин да. Чэ барахсан диэхтэрэ диибин гынан баран инник. Куттанан баран олордохпутуна хайдыбат буолахпыт дьэ дии. Оҥоруоҕум онтон уже били сыыһалар алҕастар көстүөхтэрэ, аныгыскы сырыыга уже атын буолуо да туора эбэн биэриэхпит, туора көҕүртэн биэриэхпит диэбит курдук уже опыт буолар былаадьы. Ол иһин холобура осуждениеттан куттаммаккабын эрэ марафон оҥороору сылдьабын. Онтуйум дьон киэнэ 10 иин күннээһин буолар эбит. Миэнэ буолан баран 21 күн. Онурук 10 иин дии. Онтон били туох баарбытта 21 күн оҥордоххуна привычка буолуохтаах дии. Биир бизнеспит холобура боростуой бай действиелары привычкаҕа киллэриэххэ наада. Оччоҕуна биирдэ били туора ас-таҥас тахсар диэбит курдук. Ол иһин оннук сыаллаах-соруктаах марафон оҥороору сылдьабын. Холобура практика благодарности да бары билэбит дии, бары билэбит туһалыырын, истэ билэ сылдьабыт. Гынан баран бэйэбит дьиҥнээх олохпутугар туһаммаппыт. Хутаах кулгаахпыт таһынан ааһан хача аһан оҥоруом ин диэбит курдук да. Ону бу марафоҥҥа оннук махтал практикатыгар мин бэйэм хайдах оҥорорбунан осина маннык эбит. Мин бэйэм хатаабат туохпун кыайан тиэрдибэт буолаам дьоҥҥо. Чүппэ марафоннарын маннык чүппэ заданиялар им баалларына. На самом деле мин ол ону ааспатахпын, не прожила. Онтугайбын дьоҥҥо хайдах тиэрдиэхпин. Это же большая ответственность. Ол иһин буоллаҕына толкуйдаатым, толкуйдаатым уонна чем я отличаюсь, да мин тугу сатыыбыный, дьоҥҥо тугу тиэрдиэхпин сөбүй, через себя холобура тугу аһардыммыппыный бу академияҕа дии. Дьэ мин манна кэлэн бараммын махталга махтанарга үөрэнним уонна олоҕу сыаналыырга да. Онтугайбын тиэрдэ сатыам этэ. Онтуйбун буллаҕына олох били эмиэ искусственно хаҕалаабытым дии. Ол курдук эмиэ ол практиканы олох били соруйан махтаныыны, хоруйан махтаныыны киллэриэм. Тебе самый сүрүн задание буолуо уонна обязательное посещение туох презентации, тренинг Академии успех вместе уонна үөрэх диэн онно баар да уонна ол кэнтэн отзыв арааһынай отзыв суругунан буоллун саҥанан буоллун желательно саҥанан аудиосообщениенан отзыв ыытыы ити постоянные действия хас күн аайы зарядка шоура хас күн аайы да килиэптэн аккаастаныы чайтан кофеттаан диэн да аккаастаныы киириэҕэ биһи холобур аны прошли буоллаа ол ону зарядканы холобура күннэтэ оҥоробут айанныыр иһин эрэ буоллахпына дьон кэлэн мэһэйдээтэҕинэ иһин оҥорооччум суох так күн аайы оҥоробун зарядка шоура уонна доруһата оһох килиэминэн иин аһаан иин диэн холобура на самом деле очень простые но там тастан көрдөххө ой чай туохпут эмиэ оннуга иин диэбит курдук на самом деле булан наһаа наадалаах действиелар киһиэхэ ол иһин ону оҥоруохпут Основная физические хамсаныы дии. Онно буоллаҕына прямой эфир ыытарга үөрэниэхпит уонна самое главное онно буоллаҕына ааспыкка эмиэ вселенная меня услышала эһэ даҕаны кыргыттар. Короче буоллаҕына инстаграмҥа урут инстаграм киһи үлэлиир даҕаны прямые эфиры с гостями оҥорооччубут дии. Ким эрэ ким эрэ ыҥырабын с любого региона даже Италияны кытта тахса сылдьыбытым, Украинаны кытта тахса сылдьыбытым прямой эфирка Казахстан этэ да барыллыбат, Бурятия этэ да барыллыбат да Россия араас регионнартан эн прямой эфирка тахса сылдьыбытым. Ону оннук Ютубка тоҕо уоҕуй иин баарын билбэппин дуу иин диэммин арай бу бу иннинэ хасыһа сылдьыбытым. Били туохха хоруйа-хоруйабын как вести прямой эфир в Ютубе с гостями инди найти инди короче. Онтуйум оннук с гостями били маннык прямой эфир Ютубка хуоха диэн өйдөбүл кэлбитэ. Онтон булана буквально бу марафон туһунан толкуйдааппын кытта бэҕэһээ дүллэрээ күн дуу арай туохпар сообщение кэлбит Ютубка блин новая били Ютубка аны билигин можно туох диэн провести прямой эфир с гостями диэн оннук функция баар буолбут Дьону боруобалыахпыт. Дьоннор бу камера иннигэр хаҥараттан куттаналлар, бу говорящая голова буолуохтарыттан куттаналлар да, ону устунуохпут. Сторис, Инстаграм чэ ол да буоллар үлэлиир син биир да, син биир баар, син биир көрөр дьоннор бааллар Инстаграмҥа. Ну самые простые били бастакы туохтара азы диэбит курдук да бастакы туохтарын чэ. Ол мин оннук айылаах блогер им буолбатахпын, оту бэйэм тугу сатыыбын, сатыырбын, ону тугу өйдөөбүппүнэн хайыахпыт, оҥоруохпут, вот итинник уонна били туохтан избавиться от старого диэн баар дии, итинник понятие. Ол эмиэ үлэлиир эбитин, оттон мин бэйэм чуолкай билэ сылдьабын. Холобура, туох эрэ эргэни ыламмын биһи маннык туппатта барахсаттар били эргэ таҥаһым уон муста муус диэн курдук да абырахтаам эдьэһдьиэхпит кэтиэхпит диэн курдук биһиэхэ наһаа баар ол ол оннук практика оҥоруохпут да Чонок прямой эфир самый главный самый главный холобура бу Академия успех вместе партнердара ким прямой эфир хатаан ыытар ол кине наһаа успешный буолар короче оннук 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 дии холобура дии прямой эфиры ааска олоро видеочатка иһиттэхпинэ ким эрэ ол туйаара прямой эфиригэр кэпсии олороругар түбэспитим ханна эрэ истибитим инстаграмҥа көрбүтүм ватсапынан ватсабынан репост ыытарга хайыахпыт Ханна эрэ ватсапка аахпытым, Туйаараны көрбүтүм, Килиим прямой эфиригэр көрбүтүм, иин дьиэ курдук синник бөҕөтө баар дии, синник через холобура соцсети холобура миигин истэннэр дьоннор холобура хайаабыттар. Бу академияны билбиттэр, биһи продукциябытын кытта билсибиттэр, иин дьиэ курдук. Ол иһин ити прямой эфир оҥорор наһаа наадалаах навык уонна ролик устар, уопсайынан бу тугу кытта онно техническэй боппуруостарыгар көмө көрдүүллэр эбит дии санаатым. Онтон миэнэ боростуой оттон наһаа оннук ол супер-пупер туох буолбатах для чайников диэн курдук эрэ сүбэлиэхпин сөп что-то новое да. Ону наһаа крутой юу билэриин кыргыттар киирэн бараннар туора диэхтэрэ диэн курдук чэ буолбут диэтиннэр. Вот главное это туох барыта кыраттан хаҕаланар буолла, туох барыта боростуойтан, кыраттан хаҕаланар онтон харахпытын быһа симэн бараммыт душа поет, сердце зовет диэбит курдук оннук үлэлиэхпит буоллаҕа дии. Ой, биир час уже буола охсубута. Биир час буолбут эбит бэлигирээбитим. Ити аата кутталы кыай диэҥҥэ темабын тиэттим да тиэппэтим да короче. Куттаммакка оҥорон иһиэххэ наада уопсайынан. Баран иһиэххэ наада, баран иһиэххэ наада, вот брать и делать, ыл да оҥор диэн дии. Олоххо араанай ситуациялар буолаллар. Бириэмэбит буоллаҕына таах сүүрүк курдук бара турар, бара турар. Эн ытаан да ыллаан даҕаны хайа да төһө, төһө да көмүскэ харах уутугар даҕаны төнүннэрбэккин. Таах сибиэни эрдэ билэ-билэбин оннук гыммаккабын, билбитим ээ мин эрдэ, истибитим ээ мин эрдэ, куттанаммын гымматаҕым, тыыппатаҕым, оҥорботоҕум диэн кэмсинэ олорбот гына сыыһалартан куттанымыахха наада уонна ким ким тугу эрэ гынар ол сыыһар былатаах мээнэ били статично тугу да гыммакка олорор сытар киһи тугу да сыыспат буолар тугу да сыыспат даҕаны тугу да иннигэр оҥорбот даҕаны хардалаабат даҕаны Аскер Кускайга санаатахха бараммын эппитим дии на моих ошибках можно дать энциклопедию ошибок амбассадор Академии успех вместе Дьон дьон алҕаһыгар дьиҥэр үөрэниэххэ да баар этэ гынан баран һубу этэ турдахтарына бэйэҥ бедный баҕайы мышлениеҕынан тугу эрэ толкуйдааҥҥын ошибка бөҕө оҥороҕун иһин дии. Дьэ миэхэ оннук ошибка полный. Гынан баран Ону холобура ким сатаабат эппин, куһаҕан эппин, туох эрэ диэбиттэрэ буолуо, аһаа оннук диэбиттэрэ буолуо, иинньэн баран хаптын ээспэтэх буоллаҕым дии. Оннук сатаабаппыт, элбэх үөрэниэхпит, оннук аһаа. Самое главное решение твердое уонна быть честным дии кырдьык хайыха наада тугу прежде всего бэйэн иннигэр кырдьыксыт буолуоххун наада эбит. Сүрэҕэлдьиибин, үлэҕэлдьиибин диэн эт бэйэм бэйэҕэр. Куттанабын, куттанабын диэн эт бэйэм бэйэҕэр. Маннык барытын проработкалаан толкуйдаан иһэҕин. Так, ити тоҕо инник санаатым, тоҕо мин куттанабыный, тоҕо үрэҕэлдьибиний диэн. Үрэҕэлдьээтэххэ наһаа үчүгэй мотивация баар миэхэ. Оттон миэхэ эрэ буолуо да, Усинан били аа тэбиэ тугум кыаххатай диэбит кутаһаныгын дии. Онтон былаана маһаҥҥа киирэн иэскэ өйдүү туруохпун баҕарбаппын хаттаан. Оннук олоххо тиийиэхпин баҕарбаппын. Оннук баһаан состояние вообще. Это бэйэм оннук ирдэм дьиҥэтэ. Гынан баран больше так я не хочу. Ту-ту-ту, они таҥара баара оннукка тиийбэтэх киһи. Куһаҕан Особенно продуктаны еслар вообще унизительное состояние. Кириэби, кириэби продукт есть тетрадь көрүттэрин очень унизительное состояние булааччы. Оннук тиийбэтэх киһи. Итинник кыргыттарынан буллаҕына марафон мин даҕаны билбэт дьыалам гынан баран оҥоруоххайын, кыттыаххайын, сатыаххайын Бу марафону аастахпытына ол кэтэҕэр ол кэтэҕэр туох баарын сыаналаан көрүн. Туох да манна хаччыйын төлөммөт, хайаабат. Онтон учуоттугум буолла иһин биир холобура бары ыал ийэлэрэ эбит, ыал эбээлэрэ эбит, хаһаайыстыба оннук маннык үлэлээх тэрилтэҕэ үлэлээх дьоннор иннинэн Очень простые, выполнимые задания буолуо уонна самое главное постоянство. Самое главное системность, системность уонна постоянство ол привычкаҕа киириэр диэри. Тиис сууна хасса тиис суунар бу курдук привычкаҕа киириэр диэри буолуохтаах. Самый сыалбыт сорукпут ол. Туох эрэ билэн аһаа эрийиэххэ оннук маннык бэйэм да сатаабаппын оннук эрийиэххэ Аха. Вот. Уонна били туох эрэ саҥаны оҥороору гыннаххына бэйэм энергия киирэр быһыылаах хараҕын уоттанар дьиэ курдук Уже били пройденный этап, пройденный этап хат-хат-хат оҥордоххуна уже день сурка курдук буолаалар. Ол иһин туох эрэ били предвкушение олох сылдьар, астыкпаа состояние кэлэр. Астыныы, туох эрэ маннык астыныы бадах туох азарт Туора азарт, туора маннык огонек диэбит курдук да, туора маннык олох кыым умайар ханан эрэ. Вот. Онон оннук оонньуу курдук сыһыаннаһан да чэпчэки оҕустук, наһаа олох туора олох дипломнай туора кандидатскай көмүскээн эрэр буол курдук ийэм буолбаккаайын дии. Оннук. Чэ, прямой эфир биир час буолла. Кутталбытын кыайыаххайын, сайдыы, үүнүү, бэйэни кыайыы кыайан, кыайынан сайдыы үүнүү суолугар үктэнэн, элбэх киһиэхэ көмөлөһөр суолбутун тэлинэн дии, аартыктары арыйан, кыраҕа сыллыктары кэҥэтэн, бу холобура суол айан үтүө доҕоттордоох, аргыстардаах буоларын бэйэбит оҥорон да дьолбутун бэйэбит айыаххайын диэн ыҥырабын. Доруобай буолуоххайын, уйгулаах бэйэҥнээх олохтонуоххайын. Понедельниктан туохпут марафоммут саҕаланар. Начало марафона 16 января. Буолар. Итинник истэн олорбуккутугар олохтоох да муора суох махтанабын. Бүгүн бүгүн махталбар олох улахан вниманиены эһиэхэ уурдум. Туох чараатым. Бу миигин итэҕэйэн, эрэнэн, туохтаан бу хас сыл, түөрт сыл иһин холобура миигин кытта бииргэ сылдьар дьоннор баар дии. Ону наһаа дьиҥэр туох эбит Очень дорогого стоит эбит итинник. Онно били хаһан эрэ оҕотох хаалан хаалбытым курдук буолбатах билигин. Ол иһин миэхэ итэҕэйгитигэр, эрэнэргитигэр, батыһаргытыгар ачча эмиэ. Махтанабын. Маннык илдьиэххэ, үлэлиэххэ-хамсыахха, айыахха-тутуохха, бэйэ-бэйэбитин ситэрсэн, толорсуһан, көмөлөсүһэн, тардыһан, дии үтүөнү, элбэх үтүөнү оҥоруохха.